Mmene tinkapita ku chisankho cha pa 16 September mwe dziko limayembekezeka kuponya mavoti osankha mtsogoleri wa dziko, bungwe la Malawi Electoral Commission mu nthawi kuti likukhala kapena kuti maoffices awo ali mu mzinda wa Lilongwe. Koma amene amapita mu mzinda wa Lilongwe nkuti adachitanso kusamukira chifukwa poyamba ankakhala mu mzinda wa Blantyre nkuti mu nthawi utsogoleri wake uli wa Profesa Peter Mutharika pasadafike pa masankho a mchaka cha 2020. Ndipo masankho a 2020 atachitika atawina amene wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera adasamusa maoffices a MEC kupita mu mzinda wa Lilongwe komanso maoffices ena osiyanasiyana monga bungwe la NEF kupita mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo muzaka zonse 5 za Dr. Lazarus Makikafe Chakwera maoffices dziwa akhala akutumikira anthu kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Koma kutsatira masankho apa 16 September amene adachita bwino ndi Profesa Peter Mutharika mosogozedwa ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party, atawina iwowa ku boma adatulusa kalata imene inkaonesa komanso kunena kuti maofesi abungwe la MEC komanso mabungwe ena osiyanasiyana monga NEF akulekanso kubwerera mu mzinda wa Blantyre. Ndipo zifukwa zimene adapereka boma zidali zonena kuti maoffices amene amagwiritsa ntchito mabungwewa amachita kupanga rent nyumba zake, pamene ku Blantyre kuli nyumba za boma zimene zimagwira kale ntchito mbuyomo potumikira anthu kudzera mu mabungwewa, pamene mu mzinda wa Lilongwe mabungwewa amakhala mu nyumba za rent. Ndipo malingana ndi chikalata cha boma, aboma adapereka miyezi 3 kuti mabungwewa aonetsetse kuti chilichonse chatheka ndi kusamukira mu mzinda wa Blantyre. Ndipo m'malo mwake anthu akhala kuyembekezera komanso kudikirira nsamuko wa mabungwewa kufikira dzulo, pamene bungwe la Malawi Electoral Commission limene ndi bungwe loyendesa chisankho mdziko lino la Malawi latulusa chikalata chawo chimene akuonesa kuti iwowa akamang'ala ku bwalo la milandu kuti liunike malamulo pa chiganizo cha mtsogoleri wa dziko lino losamusa likulu lake kuchoka ku Lilongwe kubwereranso mu mzinda wa Blantyre. Komano nkhani ndionena kuti President Peter Mutharika analamula pa 10 October chaka chatha kuti MEC pamodzi ndi mabungwe, kampani ndi nthambi zina zaboma zibwerere mu mzindawu. Koma MEC mukalata yomwe yatulusa madzulo wadzulo, bungweli lati akufuna kuti magawo a chiganizo cha Mutharika awaoneke molingana ndi malamulo, komanso ngati wa Mutharika sakulowerera ntchito za nthambi yomwe ikuyenera kukhala yoyima pa yokha. Ndipo MEC yati kufunanso kuti pomwe bwalo likuunika chiganizochi izigwirirabe ntchito zake mu mzinda wa Lilongwe mpaka chigamulo cha bwalo chitaperekedwa. So kalata imene MEC atulusa ndi imeneyo, imene afotokoza kunena kuti iwowa padakali pano sakupita kaye mu mzinda wa Blantyre pokapoka bwalo la milandu litaunika chiganizo chimene Profesa Peter Mutharika adapereka chosamusa maofesi kapena likulu la bungwe limeneli la MEC kupita nalo mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mukalatayi aonesanso kunena kuti MEC ikhalabe kugwirira ntchito mu mzindawu pokapoka bwalo la milandu likaonekanso ngati kuti Profesa Peter Mutharika sakulowerera zinthu zina zimene ndi zokhuza bungwe limene ndi loyima paokha. Chifukwa bungwe la MEC ndi loyima paokha ngakhale lili la boma, komano limagwira ntchito moyima paokha, mwa njira ina lilibe mbali komano limangotumikira mwa neutral kuti lilibe mbali iliyonse imene amatumikira. So akufunsa bwalo kuti liunikenso ngati Profesa sadalowerere ntchito zimene ndi zabungwe loyima paokha, ponena kuti mwina akulowerera ntchito zina, ponena kuti mwina mphamvu zawo akuzitengera pa ngong'o pochita monga momwe akuchitira mpolamula maofesi wakuti apite mu mzinda wa Blantyre. Komano bungweli lapsusa kaye ganizolo ponena kuti chiganizo chilichonse chichitidwa finalize after review ya lamulo kunena kuti zikugwirizana ndi malamulo a dziko lino kapena ayi. So kutsatira chikalata chimene abungwe la MEC atulusa dzulo, nawonso
amene ndi Attorney General amene ndi Frank Mbeta afotokoza kunena kuti achita challenge court application MEC yalembera bwalo la milandu imene akufuna judicial review kapena kuti kauniuni pa zimene Professor Arthur Peter Mutharika adanena kapena kuti order imene adapereka yochita relocate headquarters ya MEC kupita mu mzinda wa Blantyre. Iwo polankhulapo amene wa Frank Mbeta afotokoza kunena kuti ngakhale MEC padakali pano sidasamuke, komanso afotokoza kuti akufuna apite kumene ku bwalo la milandu kumene akupempha kauniuni pa ganizo la Professor Arthur Peter Mutharika. Iwo afotokoza kuti achita defend ganizo la Professor Arthur Peter Mutharika ponena kuti zimenezo zikuchokera m'malamulo, chifukwa malamulo a dziko amanena kuti mtsogoleri ali ndi mphamvu zolamula maofesi kusamuka mu mzinda wina kupitanso mu mzinda wina. So MEC pamene ikupita kumeneko iwonso akhale akupita kukatsegula nawo failo yawo kunena kuti achita defend chiganizo cha Professor Arthur Peter Mutharika pogwiritsa ntchito malamulo, ponena kuti malamulo a dziko anayika mphamvu zonse mwa mtsogoleri kulamula mabungwe osiyanasiyana kuti athanso kuchoka malo ena kupita malo ena. Ndipo iwo afotokoza kuti msusu umene MEC yatulusa kumene kulikali kuderera komanso kusemphana ndi chiganizo chimene mtsogoleri wa dziko wapereka chimene ndi chotingira malamulo a dziko komanso mphamvu ndi udindo umene iwo ali nawo. So nkhani imeneyi ndi nkhani imene yavuta kwambiri padakali pano kunena kuti MEC yakana chiganizo cha Professor Arthur Peter Mutharika kuti asamuke mu mzinda wa Lilongwe kubwereranso mu mzinda wa Blantyre. Monga takamba kale kunena kuti mu nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika maofesi a MEC mu nthawiyo adali mu mzinda wa Blantyre omwewo, komano kutsatira masankho a mchaka cha 2020 adasamuka kupyolera pamene amene wa Dr. Lazarus Makafechakwera adalowa mboma, nawonso adasamusa maofesiwa kupita nawo mu mzinda wa Lilongwe. Ena nkumafunsa kuti kodi asada asuse chiganizo chimenechi mu nthawi ya Dr. Lazarus Makafechakwera chifukwa chani? Ena akuti ayi chifukwa cholimwina ku Lilongwe ndi kumene ndi capital city, choncho sinzosayenera kuti ma ofesi abunge ngati limene azikakhala mu mzinda wa Blantyre. So nkhani imene ili pakati pano imene ndi ya hot kwambiri, imene pali kususana kumene kulipo, kumene bungwe la MEC likunena kuti lipita ku bwalo la milandu kukatsegulitsa failo imene yakupempha kauniuni kapena kuti judicial review pa zimene Professor Peter Mutharika adanena potiwo kutiwo asamuke mu mzinda wa Lilongwe kupita mu mzinda wa Blantyre. So ndimafuna ndimve komanso kudziwa nawo maganizo anu kunena kuti kodi mukuiona bwanji nkhani imene ili pakati pathu, imene mtsogoleri wa dziko adalamula kuti maofesi ena achoke mu mzinda wa Lilongwe kupita mu mzinda wa Blantyre, koma lero tikuona kuti maofesiwo kuchokera mwa akuluakulu akumeneko asusa chiganizo cha mtsogoleri wa dziko. So timve kunena kuti mukuonapo motani, kodi inu mukugwirizana ndi momwe MEC ayankhira ponena kuti ayi ife sitikuchita izi ngati kauniuni sachitidwa, ndiponso tikhala tikugwirira ntchito kufikira pomwe bwalo la milandu lizanene kuti zimene mwanenazo nzogwirizana ndi malamulo. Komanso mbali ina tinene kuti mukugwirizana ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti ma ofesiwa asamuke mu mzinda wa Lilongwe kubwera mu mzinda wa Blantyre. Nangano mukuona bwanji pa chiganizo chimene Attorney General Frank Mbeta achita ponena kuti iwo aima ndi kuchita challenge zimene bwalo la milandu likhale likuona pa nkhani yokhuza MEC, ndipo iwo afotokoza kuti iwo achita challenge MEC ponena kuti malamulo akuwalola Professor Arthur Peter Mutharika kuchita motero ndi mphamvu zonse zimene adapasidwa, kotero MEC ikungoyenera kuchita monga mtsogoleri wa dziko wanenera. So mbali yanu ndimene ndimafuna ndidadziwa, komanso kuti inu mukuganiza kuti MEC itachita motani pa nkhani ngati imeneyi. Nangano Professor Arthur Peter Mutharika mukuganiza kuti akadachitanso motani kuti chilichonse chichitidwe sotauti bwinobwino popandanso vuto lililonse, kuti kapena tinene kuti nkhanizi zalowa ndale kunena kuti mwina
amene akuwachitisa makani a MEC ndi ena ake a MCP anthu ambiri akufotokoza zambiri maka mu zolankhula m'mamedium akunena kuti yayi amene akusogolera kukana kumene kapena kuderera chigamulo kuderera order ya Professor Mutharika ndi kagulu kena ka anthu a MCP, pamene ena akuti ayi amene wa DPP akufuna maofesi akuti apite kumeneko pa nkhani ya zandale. So through comment section ndi momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo pa nkhani imeneyi, koma musayiwale kunena kuti boma linanena kuti maofesi ambiri amene anali mu mzinda wa Lilongwe amene adali maofesi aboma, nyumba zimene amagwiritsa ntchito zidali za renti, zimene boma lakhala mu zaka 5 zonse mu nthawi ya Dr. Lazarus Makafe chakwera akugwiritsa ntchito nyumbazi pa rent bill osati maofesi aboma, pamene ku Blantyre ndi kumwe kuli nyumba za boma zimene MEC kalero inkagwirisira ntchito popanda nsogolipira rent iliyonse. So mwamayankha maganizo, make sure kuti nso mwachita reason ndi nkhani monga imeneyo, kuti monga ngati dziko ndizoyenera kuti tizikachita rent office pamene mu dziko lomwelo kuli nyumba zina zimene ndi zaulere komanso ndi zaboma, ndino mukuona kuti ganizo lenileni likhale lotani. So through comment section monga nakamba kale timve komanso kudziwa maganizo anu pa nkhani imeneyi. So mu video ya mtsiku lalero bodali ndine 111 nthawi zonse Mike Thompson, ndonga timwayikonda musayiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa videos amene tikhatuma kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.